Tere, mina olen Kaupo ning 4 aastat tagasi lõime me Tallinna vanalinnas paari sõbraga sellise elamustuuri nagu Tales of Reval, mis hääletati vähem kui aastaga esimesele kohale TripAdvisoris. Ning eelmisel aastal, kui turiste lihtsalt ei olnud, oli meil valida, kas pakkida pillid kotti või leiutada midagi täiesti uut. Ja me otsustasime Tallinna ajaloo ning kõige tuntumate legendide põhjal toota 2 kuu ning 600 euroga lühifilmi, mille ümber me lõime internetis online etenduse. Kogu see kompott tuli niivõrd äge ja tagasiside niivõrd positiivne, et otsustasime selle põhjal luua tasuta kättesaadava materjali, mis oleks sissejuhatuseks keskaega ning mis mahuks täpselt 1 koolitunni sisse. Nüüd nimesid ja numbreid sa sellest filmist eriti ei leia ja see ei ole ka filmi eesmärk. Nendes kuuled sa tunnis nii või naa. Filmi eesmärk on anda sulle tunnetuslik mõistmine sellest, miks keskaeg üldse oluline on. Ning loomulikult tahame me oma lugudega Tallinnast sütitada inimeste südametes armastus ja uhkustunde oma pealinna vastu. Nii et ainuke, mida ma sult järgmiseks elamuseks palun, on see, et sa heidaksid peast kõik igapäevamõtted ja mured ning lähme naudime koos seda, mis siin linnas sündinud on. Selleks aga, et ennast filmi korralikult sisse elada, peame me kõigepealt aktiveerima oma kujutlusvõime. Ja selleks palun ma kõigil sulgeda oma silmad ning võtta nina kaudu sisse üks sügav sõõm õhku. Ja suu kaudu välja. Teinekord nina kaudu sisse. Ent nüüd välja hingates teeme seda nii aeglaselt kui võimalik. Ja 3. kord nina kaudu sisse. Ning lastes lahti kõikidest muremõtetest suu kaudu välja. Hoiame veel silmi kinni, hingame rahulikult edasi ning kujutleme ennast ajas tagasi meie issanda aastasse 1219. Ning oma vaimu silmas rändame ühele kaugele maale Kirde Euroopas, kus iidsete metsade ja soode vahel elavad põlised eestlased. Ning just siia, Euroopa viimaste paganate ristimiseks, on paavst välja kuulutanud ristisõja. Nüüd aga avage oma silmad, sest meie ees seisab vapper Taanimaa kuningas Valdemar Teine ja temaga kaasas on kõikide Taanimaa klannide ühendvägi, kokku 5000 meest. Ning nende esimeseks ülesandeks on vallutada eestlastele kuuluv linnus, mil nimeks Lindanise. Kuid kui kuningas linnuseni jõuab, leiab ta selle eest tühjana. Kujutage ette, ei ainumastki hinge. Ning Valdemari sõdalased peavad seda loomulikult Jumalalt saadetud kingituseks. Ent ainuke, kes oma valvsuse säilitab, on kuningas. Ning nagu me ajaloost teame, ei jooksnud eestlased lihtsalt ära, vaid läksid abivägesid tooma ning ründavad nüüd taanlasi täie rammuga.
ning hetkel, mil kogu lootus on kadunud ja kuningas ise on põlvili surutud, pöördub ta taevaste poole ning palub jumalikku sekkumist. Ning hetkel, mil kuningas silmad avab, näeb ta punast lippu valge ristiga taevast alla langemas. Ning see annab talle niivõrd palju rammu juurde, et ta ajab end püsti ja lahing jätkub vihaselt. Ning nõnda napsavad taanlased endale imekombel surmasuust võidu ning aastal 1219 saab alguse Tallinna linna ajalugu. Tallinna ajalugu algab aastal 1219, ent Eesti ajalugu algab oluliselt varem. Ja nimelt on Euroopa kõige vanem inimasustus leitud siit samast Eestist. Räägime loomulikult Pulli asulast Pärnu jõe kaldal, kus elati juba 11 000 aastat tagasi. Ning algselt, nagu ka igal pool mujal, olid eestlased kütid, korilased, karjakasvatajad ja põlluharijad ning 9. sajandiks käivad põliseestlased ka juba viikingiteks. Ning kui viikingid on kõige enam tuntud oma rüüsteretkede ja vallutuskäikude poolest, olid nad ka edukad kaupmehed ja vahvad maade avastajad. Ja mitte ainult ei leia viikingid oma teed läände, Islandile ja hiljem Ameerikasse, vaid ühtlasi leiavad nad oma tee itta. Ning Eestist algavate jõgedega leiavad viikingid oma tee Konstantinoopolisse või nagu nemad seda kutsuvad, Miklagaard, suur ja võimas linn. Ja 13. sajandi Euroopas teab igaüks. Läänes ei asu mitte midagi uut. Seal on ainult maailma äär ja üleüldiselt on sinnapoole purjetada täiesti sõge mõte. Nii et võidujooks käib selle nimel, kes leiab kõige lühema tee itta, India ja Hiina rikkusteni. Nii et viikingite avastatud marsruut muudab Eesti strateegiliselt väga väärtuslikuks. Ja 12. sajandi lõpus otsustab Rooma katoliku kirik sisse õnnistada ristisõja ning Eesti alad ülejäänud Euroopaga liita. Taanlased jõuavad meie kallastele aastal 1219 ja ehitavad omale linna, mida meie tunneme täna Toompeana. Ent taanlased ei ole ainuke rahvus, kes siiapoole teel on. Sakslased on samuti ristisõjaga ühinenud. Ja sakslased jõuavad siia paar aastat hiljem, vallutavad esiti Toompea taanlaste käest, ent Valdemar pöördub paavsti poole ja saab tema abiga need alad endale tagasi. Ja nii mõistavad sakslased, et nende armee on taanlaste vastu kasutu. Ja see toobki meid esimese peatükini. Toore jõu asemel kasutavad sakslased aga kavalust. Nende ettepanek Taani kuningale on lihtne. Nad saadavad oma armee koju ning sõdurite asemel saabuvad siia kallastele 200 rahumeelset kaupmeest. Kaupmehed asutavad mäejalamile väikese kaubanduslinna Revali, mis teeniks ei kedagi muud kui Taani kuningat ennast. Aga kes need kaupmehed üldse on? Selle selgitamiseks vaatame kõigepealt Euroopat 13. sajandil ja mõistame, et sel ajal valitses läänes 3 klassi süsteem. Vaimulikud, inimkonna moraalne kompass.
Kuna tolleaegse Euroopa nurgakiviks on kristlus, peetakse vaimulikke 3 klassi seast kõige olulisemaks. Aadlikud, kes otsustavad ilmalike küsimuste üle. Nemad peavad sõdu, jagavad maid ning tagavad olukorra, kus surma ja maksude peale saab alati lootma jääda. Ning talupojad ehk enamik ühiskonnast, kes oma higi, vere ja pisaratega vastutavad põhiliselt toidu kasvatamise eest. Kuid 13. sajandil tõstab Euroopas pead täiesti uus klass, kaupmehed. Ning esialgu süüdistab Rooma katoliku kirik kaupmehi kõige ilgemas patus, liigkasu võtmises. Nad väidavad, et kaupmehed on tulnud siia, sinu maadele, selleks, et end sinu arvelt rikastada, maalides kaupmeestest kõigi silmis pildi kui parasiitidest. On oluline aru saada, miks see täpselt nii on. Kui mina kellelegi midagi müün ja selle arvelt kasumit teenin, siis tänapäeval on see täiesti normaalne. Ent kui mina keskajal kasumit teenin või intressi võtan, siis koheldakse mind kui liigkasuvõtjat ehk kõige madalamat muda põhja, kuhu üks inimene langeda võib. Nii et keskajal on kaupmehed samal pulgal mereröövlite ja varastega. Ja põhjus, miks neid nõnda põlatakse, tuleneb sellest, kuidas nad inimkonda näevad. Nimelt, kui ülejäänud Euroopa usub täiesti siiralt, et see, kes on talupojana sündinud, peab ka talupojana surema, siis kaupmehed mõistavad, et inimestena oleme me see, mida me teeme. Ja et igas ühes meis on peidus anded, oskused ja teadmised, millega ehitada maailm, mis oleks palju vabam ja võrdsem kui see, mis 13. sajandil olemas on. Nii et maailmas, kus aadlikud ütlesid sulle, mida nemad tahavad, et sa teeks, kus vaimulikud ütlesid sulle, mida Jumal tahab, et sa teeks, ja siis talupojana sa lihtsalt tegid, on pead tõstmas täiesti uus klass, kes kutsub inimesi üles iseenese eest mõtlema ning oma elude eest vastutust võtma. Ja loomulikult koondub nii aadelkond kui kirik algselt kaupmeeste vastu ning püüab nende jalgealust õõnestada. Kuid õnneks hoiavad kaupmehed kokku ning selle asemel, et end ohvritena näha, mõistavad nad, et nende saatus on nende endi kätes. Igaüks on oma õnne sepp. Ja nii sõlmivad nad kavalaid liite ning koguvad kokku kriitilise massi mõttekaaslasi, kellega luua kaupmeeste linnad, hansalinnad. Ja nendes hansalinnades hindavad kaupmehed enne kõike vabadust, ligipääsu ressurssidele ning võimalust, olenemata oma sünnist, kasutada oma andeid, oskusi ja teadmisi, et üheskoos luua keskkond, kus inimesed võiksid võrdsetena tõusta. Säärast kaupmeeste linnade ühendust hakatakse kutsuma Hansaliiduks ning Reval, Hansaliidu kõige idapoolsem linn, mille jõed ulatuvad Konstantinoopolini, pakub meie uuele tõusvale klassile võimalust end tõestada ning välja teenida oma koht selles maailmas. Ning vaatamata raskustele puhkeb Reval õide. Aina rohkem ja rohkem kaupmehi kolib siia uute võimaluste maale elama. Ent Hansa kaupmeestega ei liitu ainult välismaalased, vaid siia on teretulnud ka eestlastest talupojad, kes küll tol ajal orjapõlves virelesid. Kui aga ühel eestlasel õnnestus Revalisse põgeneda ning töötada kaupmeeste kõrval 1 aasta ja 1 päev, kuulutas terve Hansaliit selle orja vabaks inimeseks. Ning Reval ei seisa üksi, vaid mööda Põhja-Euroopa kaldaid tärkavad üksteise järel sarnased linnad, esimesed vabaduse ja võimaluste majakad. Ning mida aeg edasi, seda kaugemale Hansa kaupmeeste haare ulatub. Kuni nende hiilge hetkeks leidub neil liitlasi peaaegu 200 linnas, tehes sellest Euroopa ühe mõjukaima kaubandusliku ning sõjalise jõu.
Ent 14. sajandil on Euroopat varitsemas täiesti uut moodi vaenlane, keda ei peata ei kõrged müürid ega ükski maine rikkus. See on midagi nii võimsat ja nii võigast, et ainuke viis sellele vastu võidelda on minna nii kaugele ja nii kiiresti, kui jalad võtavad, ning tagasi tulla nii aeglaselt, kui vähegi võimalik. Kui üldse. Loomulikult ei räägi ma millestki muust kui mustast surmast. Isegi 700 aastat hiljem kummitab katk inimkonda lugudega lõputust õudusest. Igas linnas, kuhu katk levib, jääb tema surnult maha pool või enamik kogu elanikkonnast. Ning vaid 5 aasta jooksul tapab katk 75 kuni 200 miljonit inimest, kuni 2/3 Euroopast. Ent lisaks surmale toob katk endaga kaasa üüratu nihke ühiskonnas. Suurte kriiside ajal pöördusid inimesed ikka oma juhtide poole. Ent seekord murrab katk nii kuningaid kui paavste, Jumala otseseid esindajaid sama lihtsalt kui talupoegi. Seega ligi 800 aastat on maailma korraldatud Jumala tahte järgi ja ülikute otsustada on see, mis on õige. Ent nüüd surevad madalad kõrgetega kõrvuti ning sellest tärkab enneolematu mõte. Kui me oleme võrdsed surma ees, siis kas ei peaks me olema võrdsed ka elades? Võite ette kujutada, et säärases kaoses tunnevad inimesed, et maailma lõpp on tõepoolest käes ning lihtrahvas on ühtäkki peata. Kelle poole pöörduda? Kellel on vastuseid? Ning esimest korda keskaegses Euroopas jõutakse tõdemuseni, et ei aadlikud ega vaimulikud ei kuulugi Jumala soosingusse ning et Euroopat valitsev struktuur on kuidagimoodi vale. Keskajal mõtestatakse maailma nii, et Jumal määrab sinu sündimise hetkel selle, kas sinust saab aadlik ehk isegi kuningas, talupoeg või mõni muu issanda lojus. Ja selle arusaama järgi eelistab Jumal selgelt üht inimest teisele. Seega mõte, et üks talupoeg võiks olla võrdne aadlikuga või isegi kuningaga, on keskajal täiesti absurdne. Ent tänapäeval võtame me iseenesest mõistetavana seda, et inimestena oleme me üksteise ees võrdsed. See arusaam saab aga alguse ühest inimkonna kõige süngemast episoodist ning katk toob endaga kaasa mõistmise, et kui Jumal olemas on, siis vähemalt puudub tal inimeste suhtes igasugune eelistus. Sest paavstid ja kuningad, Jumala otsesed esindajad, surevad sama lihtsalt kui talupojad. Teisisõnu, surma ees oleme me kõik võrdsed. Ning katku järel hakkavad ilmnema järjest võimsamad püüdlused võrdsuse poole ja kõige selgemini näeme me seda kunstist. Ma seisan praegu Niguliste kirikus ning minu selja taga on üks maailma kõige ainulaadsemaid kunstiteoseid. Ainukene keskajast säilinud Dans Macabre ehk surmatants. Ning Dans Macabreks ei kutsuta ainult seda konkreetset maali, vaid surmatants on mis tahes kunstiteos, mis väljendab mõtet, et surma ees oleme me kõik võrdsed. Ning alguse saab see kunstivool luulest, lauludest, näidenditest ning hetkel võite te näha 1/3 säilinud maalist, mille pani 15. sajandil lõuendile Bernt Notke. Ja maalil võime me näha, kuidas kõik ühiskonnaklassid tantsivad õlg õla kõrval surmaga. Ning iga ühiskonnaklass esitab surmale palve, et teda säästetaks. Ent surm vastab kõigile üheselt. Aeg on minna.
Seda meistriteost soovitame kindlasti oma silmaga siia Samma-Niguliste kirikusse vaatama tulla. Ent meie läheme oma looga edasi ning vaatame, millised muutused ootasid ees inimkonda. Õnneks leidub maailmas kriitiline mass heidikuid, kes olid end ära lõiganud 3 klassi ühiskonnast. Ja nüüd, sääraste muutuste ajastul, tundub kaupmeeste mõtteviis palju mõistlikum. Selle asemel, et end ohvritena näha, nägid kaupmehed selles kannatuses hoopis katsumust. Ja et sellest katsumusest eluga välja tulla, leidsid nad vajaliku jõu ning toe inimestest enda ümber ning usust ise endasse, mitte kaugetesse kuningatesse või piiskoppidesse. Ja selle asemel, et vana maailmakorda pimesi järgida, hakkavad talupojadki taipama, et ainus tee edasi on isikliku vastutuse tee, isegi kui see tähendab traditsiooniliste viiside hülgamist. Talupojad mõistavad, et just nagu kaupmehedki, on nende endi ülesandeks luua omale keskkond, mis neid toidab ja rikastab, ning et selle keskkonna hoidmine ja parandamine on kõigi nende kätes, kes seal elavad. Ja tänu aina hoogsamale linnastumisele saab kaupmeeste liikumine täiesti uue hingamise ning Reval jõuab 15. sajandiks oma hiilgeaja tippu. Ning mida enam kaupmeeste mõtteviis inimeste ümber rikkust loob, seda enam tekitavad inimesed endale võimalusi juurde. Lõppude lõpuks on Reval ühine ettevõtmine. See ei olnud projekt, mida ühe või teise kuninga meele heaks teha, vaid Reval lõi võimaluse kõikidele elanikele oma potentsiaali kasutada ning võrdsetena tõusta. Ja säärastes tingimustes vedasid isegi talupojad end välja kujuteldamatust vaesusest ja viletsusest. Ning nii mõnigi neist tegi iseendast oma töö ja sihikindlusega eduka kaupmehe. Ning 16. sajandi keskpaigaks jõuab Reval nõnda kaugele, et tema südamesse kerkib maailma kõige kõrgem hoone. Püha Oleviste kirik. Neid lugusid kuulates mõistad ehk isegi, miks me tunneme säärast uhkust Eesti ja Tallinna ajaloo üle. Et seal on peidus niivõrd palju rohkem kui ainult raske orjapõli ja erinevad võõrvõimud. Ja mille iganes sa ise Tallinna vanalinna tänavaid avastad, loodan ma, et sa tajud seda mentaliteeti ja vaimsust, mis rajas Revali, kaupmeeste meka ja maailma ühe kõige paremini säilinud keskaegse linna. Palun ka, et sa jagaksid seda filmi oma sõpradega, et see killuke positiivsust ja indu jõuaks iga inimese teadvusesse ning et eestlastena võiksime me tunda uhkust oma pealinna ajaloo üle. Loo lõpetuseks tahan ma aga rääkida ühe pärimusloo meie linna kõige suuremast kangelasest, vanast Toomasest, kelle lugu seob ilusti tervikuks kogu Revali olemuse. Kuna kaupmehed kokku hoidsid, siis loomulikult on kõige parem viis inimeste kokku toomiseks suurte pidustuste korraldamine. Ning Revali aasta sündmus oli alati maikrahvi valimine. Kevade hakul tuldi kokku nii lähedalt kui kaugelt, et tähistada külma ja pika talve lõppu. Täpselt nagu Toomas, noor kaluripoeg, kes elas Revali müüridest väljaspool, ent igal aastal
hiilis noor poisiklutt läbi linnamüüride ja rahvamasside, ikka esiritta, et näha maigrahvi valimiste tippsündmust, papagoi laskmist. Ning papagoi laskmiseks kogunes kogu aadelkond vibude ja noortega, et teineteisest mõõtu võtta ning posti otsast alla lasta uhke puidust papagoi. Ja kes aga kujule esimesena pihta sai, kuulutati maigrahviks ning krooniti terve aasta kangelaseks. Ning aasta-aastalt trügis Toomas ikka ja alati esiritta ja nõnda sirgus poisikesest vapper ja nägus noormees. Ent ühel saatuslikul kevadel tundis Toomas sügavat pettumust. Võistlus kulges näruselt ning üks aadlik teise järel lasi papagoist mööda. Nii 3 tundi järjest. Ja võistlus oleks võinud venida veel mitu tundi, kuid äkitselt märkas Toomas võimalust. Hirmu alla surudes ning julgust kogudes haaras Toomas aadliku vibu ning lasi papagoi posti otsast alla esimesel katsel. Kogu linn oli jahmunud. Toomas, närune talupoeg, oli just häbisse seadnud terve aadelkonna ning tegelikult ei teadnud isegi linna pürgermeister, mida poisiga pihta hakata. Ent linnapea surus end rahvamassist läbi, mõõtis poisikese pilguga pealaest jalatallani üle ning samal ajal, kui rahvas hinge kinni hoidis, haaras linnapea Toomasel käest ning tõstis selle võidukalt üles, kuulutades Toomase kogu linna kangelaseks. Oma vaprusega teenis Toomas endale välja koha Revalis. Nimelt linnapea, nähes selles talupojas hoopis tõelist kaupmehe vaimu, otsustas Toomase vibuoskusele rakenduse leida. Ta värbas ta linnavalvuriks, andis talle katuse pea kohale, toidu lauale, riided selga ning kuulutas ta vabaks Revali kodanikuks, täites nii Toomase kõige suurema unistuse. Ning nüüd, iga kord, kui Toomast oma armastatud linnas kõndimas nähti, oli ta alati sirge seljaga, innustades kõiki tulevasi põlvkondi. Aastad mööduvad ning noorest mehest saab väärikas hallhabe, keda pole enam linnavalvurina tarvis. Ent Toomas ei kao Revalist mitte kuhugi ning alati, kui Toomas tänavatel kõndis, ümbritses teda tervet robikond lapsi, kes kõik palusid tal oma julgustükkidest lugusid rääkida. Ning vana Toomas ei unustanud mitte kunagi, kust tema ise pärit oli ning mida ta lastele tähendas. Ja nii kogus ta nad alati enda ümber ringi ja pajatas oma elust, muutudes nõnda kõikide Revali laste kõige suuremaks kangelaseks. Ent aeg on halastamatu ja ühel kurval päeval läheb Toomas manalateed, jättes endast maha terve linnatäie murtud südametega lapsi.
kuniks lapsevanemad mõistavad, et niimoodi asi edasi kesta ei saa. Ja seega ehitavad nad elu suuruses Toomase kuju, asetavad ta otse raehoone torni tippu ning nüüd saavad nad alati näidata, et Toomas on ikka veel täitsa olemas ja valvab oma kõrgel kohal kõikide Revali linna laste üle nüüd ja igavesti.